tu? Ndak ah, jadi tu lah. Di mana? Di mano ado memang jadi, eh. Apo no mano nyo ni lah? Di tu Ali, eh. Mano mano cak ah. Latihan. Ah, mau latihan dah. Latihan. Latihan. Wah. Duduak dulu dah. Wah. Ya. Wah. Duduak, wah. Ya. Luruskan. Lurus. Hup. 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 Ah. Ndak lagi deh. Ndak apa deh, ni udah nak deh, sudah. Duduk lah. Adeh. Apo lai? Jam 2 patang apo lai, Di? Jam 2 mano, Bang? Mintak kito patang. Mintak kito patang. Apo ya? Kami lapor kana kami, Mang. Iya. Baru itu. Masuk anu, masuk anu. Wah, ledo, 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 ledo. Banyak pegang. Banyak pegang. Wah, tolak satu lawan satu. Lai. Sat, sat, sat. Maju, sat. Siapa dengan baju? Ah, pai lalu, bro. Lalu, bro. Iya. Hah? Eh, Mang. Ah. Lupo yang tu. Makasih kawan-kawan yang lah manonton video Kocak Parasut episode 8. Dan jangan lupa subscribe, like, and comment. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng. Dan terima kasih diucapkan kepada Lapangga yang telah mensupport kami Kocak Parasut 8. Semoga ke depannya lancar. Dan bagi kawan-kawan yang ado punyo ide untuk judul berikutnya, silakan tulis di komentar. Kocak Parasut. Yo, yo, yo. Apa tu?